Filter kotor tak bikin motor batuk-batuk tuh. Nah, tips buat para mangsi becek yang motornya dipakai tiap hari buat begawi. Jangan pernah lupa ganti oli sama ganti filter kalau sudah waktunya. Nah, filter yang cak ini sudah tak bisa lagi dipakai yang mangsi becek, sudah harus diganti dengan yang baru. Jingok perbedaannya. Nah, tahu tak? Ternyata filter kotor cak ini bisa bikin BBM kalian jadi lebih boros, bisa bikin tarian motor ngempos. Pokoknya udah enaknya lah. Jadi, dengan pergantian saringan udara secara berkala, dapat menjamin performa motor mangsi becek tetap prima dan nyaman selama berkendara. Senyaman sama pasangan kamu. Cuaks!